Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ October pa 10 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, Laˇ hoꞈ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 44, ka naˉ ehˉ 2. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 44, ka naˉ ehˉ 2. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, nawˬ hui a shaꞈ tanˬ teꞈ ve teˇ nyi htaꞈ te leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ ngaˬ haꞈ leh leuˆ yuˬ taˍ ve ngaˬ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hpehꞈ tcuh taˍ ve yoˬ. 9/11 tehꞈ k'oˆ ve 2011 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ New York venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve, taˇ kaˍ te kuiˬ yehˬ lonˉ World Trade Center tehꞈ k'oˆ ve yehˬ lonˉ nyiˇ yehˬ htaꞈ chaw haiˬ teˇ moˍ lehˬ, caꞈ poˍ lonˉ nyiˇ shehˆ hkeh htaꞈ ciˇ leh, yehˬ lonˉ htaꞈ htiˍ paˆ leh, yehˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw aˬ laˬ hk'e 3000 g'aˇ hpaˆ, 4000 g'aˇ awˬ kaˍ lo suh k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, yehˬ lonˉ nyiˇ yehˬ kaꞈ meuˉ ehˍ te leh paˆ k'ai taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ suh ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Maˇ suh ve k'oˆ ve chi, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ chi yehˬ lonˉ htaꞈ caꞈ poˍ g'aꞈ htiˍ paˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, yehˬ lonˉ geh shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, shaˉ naˆ lo maˇ gaˬ la ve chaw chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ g'aꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ hpaˇ awˬ k'oˆ ve, yawˇ ve yaˇ ehˉ leh yawˇ ve yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ liꞈ henˇ cuˇ yehˬ lo ca shiˍ k'oˍ piˇ chehˇ ve pa taw, shaˉ naˆ lo laˬ ve hk'awꞈ nawˉ leh laˇ ve ceˇ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw leh, yawˇ mvuhˇ shawˉ tu tuˬ awˬ pon naˍ liꞈ htaꞈ awˬ hkawˇ bvuhˬ tuˬ te piˇ taˍ ve awˬ chi, awˬ hkawˇ maˇ bvuhˬ ha laˇ ve pa taw leh, zuhꞈ loˆ e ve pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ leh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ hpaˇ k'oˆ ve, yawˇ bus ciˇ laˬ tuˬ awˬ pon yawˇ gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ tawˆ e laˇ ve pa taw, hk'awꞈ nawˉ teˇ hkeh htaꞈ g'a k'awꞈ law chehˇ htaˇ, law chehˇ ve pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ leh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve k'o, yawˇ mawˬ tawˍ kaˇ ciˇ leh laˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ k'aw teˇ taw lo accident kanˉ htiˍ daꞈ ve pa taw, kanˉ hk'aˉ moˍ e leh shaˉ naˆ lo taˆ ve hk'awꞈ nawˉ leh laˇ leh ponˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ g'aˇ k'oˆ ve, tawˆ la yoˬ te teˇ hkui, shaˍ pawehˇ hk'oˆ lo keu teh taˍ ve coffee htaꞈ yuˬ dawˬ ha leh awˬ hk'aw leh, sheˆ e laˇ ve pa taw, yawˇ veuꞈ k'aˇ ngawˉ peuˬ leh chaꞈ cheˆ ve pa taw, veuꞈ k'aˇ k'awꞈ k'ehˆ baˬ leh awˬ suhˉ k'awꞈ peˍ veuꞈ chehˇ ve pa taw, shaˉ naˆ lo laˬ ve hk'awꞈ nawˉ leh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ nu ve teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve k'o, oˇ teˇ nyi chi yawˇ hkuiˉ nuˆ awˬ suhˉ vuiˬ a ve pa taw, hkuiˉ nuˆ awˬ suhˉ tcuhˉ leh yaꞈ k'aw juˇ laˬ htaˇ, hkuiˉ nuˆ awˬ suhˉ hpehꞈ ve pa taw, hkui mehˍ cuˇ hkuiˉ nuˆ hehˆ k'ehꞈ laˇ ve pa taw, naˆ tsuhˇ shehˍ hk'aw lo loꞈ e leh hkui sheh nehˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ ca k'awꞈ vuiˬ chehˇ ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ leh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw chi teˇ hpaˍ chi hk'e le ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˇ hui leuˆ yuˬ a ve maˇ heˆ, yawˇ hui hpehꞈ gaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui g'a awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve pa taw, shaˉ naˆ yehˬ lonˉ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ gaˬ e leh, yawˇ hui ve a shaꞈ teˇ hpaˍ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui kiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui mvuhˇ jaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ jaˇ ve, te gaˇ jaˇ ve kaꞈ, awˬ lawn teˇ maˬ maˬ chi ngaˬ hui htaꞈ ca htawˇ a laˇ ve, ca k'aˉ a laˇ ve, awˬ lawn teˇ maˬ maˬ chi ngaˬ hui htaꞈ ca g'awˬ tiˍ a laˇ ve pa taw, hk'awꞈ nawˉ leh puiˉ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a hpuˇ ve g'a hpehꞈ ve leh laˇ ve awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ gaˇ leh hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh hpehꞈ tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ, hkanˍ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 44 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e taw taw dawˇ nyi leh te hpanˍ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, 139 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ taw ehˉ 13 tehꞈ 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ, awˬ laˇ shiˍ teˇ hpaˍ, awˬ shehˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, teˇ ceuˬ le le htaꞈ cawˇ ve hawˍ ve uiˍ ve i ve htaꞈ tanˬ leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve hk'e le hk'a caˆ ehˍ te hpanˍ taˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aˬ maw cawˬ tuˬ ve le k'oˆ ve kaꞈ, teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui paw la ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ tanˬ leh G'uiˬsha chaw hk'a caˆ ehˍ te leh te taˍ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve, chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ hk'aˬ hui cawˬ cawˇ ve le. Cawˬ cawˇ ve aꞈ kehˉ nyi ma shiˍ uiˍ a laˇ k'o, chaw chaw chehˇ haˍ ve, chaw yaˇ ve awˬ laˇ shiˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve le. Hpehꞈ cawˇ ve aꞈ kehˉ hpehꞈ a laˇ k'o, chaw yaˇ chi chehˇ haˍ ve, chaw yaˇ ve awˬ tcuhˉ hpoˆ hk'aˬ hk'e ceh kanˉ te cawˇ ve le. Awˬ tcuhˉ hpoˆ hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ hpehꞈ a laˇ k'o, G'uiˬsha te a ve a maˇ hawˍ ve k'o, teˇ ceuˬ hpehꞈ a laˇ k'o, chaw yaˇ chaw chehˇ haˍ leh naˬ gawˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. K'oˆ gaˇ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve leh yawˇ hpehꞈ chehˇ ve chehˇ sha chehˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha hk'a caˆ ehˍ te leh te keu taˍ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ sha ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a le. Chi pa taw nawˬ hui htaꞈ ngaˬ te hpanˍ taˍ ve, chaw yaˇ dawˇ te ve awˬ ceuˬ mehˆ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo te laˇ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ aꞈ shuˍ ve ngaˬ shuˍ ve chaw nyiˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ shuˍ ve chaw lehˬ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Ngaˬ shuˍ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ te hpanˍ taˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui nyi ma sha tuˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ hui a shaꞈ tanˬ teꞈ la ve teˇ nyi htaꞈ te leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Ga laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ e ve uˉ peˍ hk'aw tawˆ la leh, awˬ e htaꞈ caˉ daꞈ ve g'uˇ tuˬ caˇ htaꞈ tawˆ cheˆ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui shaˉ g'awˬ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui caˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi maˇ uiˍ la laiˇ maˇ hpehꞈ tuˬ, maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ hk'a dehꞈ a yeˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve leh ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ ngaˬ haꞈ leh leuˆ yuˬ taˍ ve ngaˬ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve, chaw ceuˬ chi ma k'awˇ ma awˬ kaˬ lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ nawˬ hui, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ cuˇ leh leuˆ yuˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ g'a te chehˇ ve, g'a ponˬ ve, pehˇ g'uiˬ nuˇ cuˇ g'uiˬ tawˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ ve, jawˇmawˇ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e g'a chehˇ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a hpehꞈ ve, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ hpehꞈ ve hk'awꞈ nawˉ, Paˇshaˇ chaw awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la leh, Paˇshaˇ chaw Baˍbuˍlonˍ htaꞈ k'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve, bon yehˬ htaꞈ g'a gu te ve, leh awˬ hk'aw leh laˇ venˇ htaꞈ g'a gu kawˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ hui Neˍhaˍmiˆ hui Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ hui awˬ co-e k'awꞈ te laˇ ve hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw, yawˇ hk'aw yawˇ ca hpehꞈ la taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ te taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw taˇ kawˆ. Awˬ g'aˇ taˇ nuˇ, nyi ma taˇ uiˍ. G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ peuˬ leh, ngaˬ hui co ha teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a leh chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, teˇ nyi le teˇ yanˇ le G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hk'a hpehꞈ la ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve aꞈ shuˍ la tuˬ awˬ pon le k'oˆ k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 29 maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ shuˍ la tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo te leh, G'uiˬsha paˇ neˇ lo leuˉ leh laˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˉ leh shuˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hkawˇ htaꞈ maˇ na k'o, ngaˬ hui ve awˬ e lehˬ aˉ taˍ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ jawꞈ laˇ ve yoˬ. Vaˇ taˍ maˇ k'oˆ, vaˇ suhˍ maˇ k'oˆ, vaˇ hkoˇ pehˇ maˇ k'oˆ, suhˉ taˍ ehˉ maˇ k'oˆ, yuˬ leh jawꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ g'uiˇ hpaw-e k'o, awˬ e htaꞈ vuiˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui chehˇ k'o, feu jawꞈ laˇ ve chi hk'a dehꞈ feu jawꞈ g'a ve pa taw, ngaˬ hui naˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui yaꞈ hkawˇ nawˇ leh jawꞈ laˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ e awˬ paˇ neˇ lo shaˍ dawꞈ leh shaˍ leuˉ leh tehˉ k'awꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh behˇ tiꞈ a piˇ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ chi hk'e te jawꞈ tuˬ k'oˆ ve chaw jawꞈ maˇ laˬ le. Chi hk'e te jawꞈ ve k'oˆ ve chaw awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, jawꞈ ve kaꞈ maˇ naˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ k'o, taˍ hpehꞈ ve yoˬ, taˍ heuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ shaˍ tiꞈ taˍ k'o nawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo hpaw-e ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo g'aˇ hteꞈ k'awꞈ jiˆ loꞈ-e k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui awˬ pon lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ la ve. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ hk'aw, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha hpawˇ lo ngaˬ hui hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ tcuh hkanˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Haˍ tcuh g'awˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Naˬ tcuh gawˬ tcuh laˇ ve yoˬ. Luˬ tcuh shonˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Shu shawˍ baˬ laˇ ve, shu chiˇ baˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le k'o, G'uiˬsha paˇ neˇ lo leuˉ leh, neˇ leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ leuˉ leh shiˍ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ g'a k'oˆ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn htaꞈ nyi htaˇ, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve yaˇ paˍ lehˬ, awˬ pa geh g'a cawˇ ve awˬ shinˉ htaꞈ lawˬ leh yawˇ hk'aw yawˇ pyawˬ caˇ toˇ ve, yawˇ yehˇ ve, yawˇ yehˇ tuˬ ve hpu peuˬ a laˇ ve teˇ naˆ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh le k'o, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ tcuh ve, naˬ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ ve hk'e yoˬ. Yehˇ tuˬ hpu maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ, meuꞈ ve kaˆ ve k'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ paˍ chi awˬ leh meuˇ k'o vaꞈ g'a hawˇ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ nawˇ la le. Ngaˬ pa geh chehˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hk'e taw taw maˇ g'a tuꞈ hkanˍ k'oˆ ve, awˬ pa hk'aˬ ma daꞈ ve, awˬ pa hk'aˬ ma haꞈ ve htaꞈ shiˍ la htaˇ, awˬ pa ve awˬ yanˇ maˇ shawˍ laˇ kaꞈ, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ g'aˇ hpfuhˇ caˇ paˍ hk'e ceh shawˍ laˇ kaꞈ, yaꞈ piˇ-oˆ tehꞈ dawˇ cheˇ leh awˬ pa geh k'awꞈ la ve yoˬ. Awˬ pa daꞈ jaˇ ve htaꞈ shiˍ ve pa taw awˬ pa geh k'awꞈ la ve, yawˇ vaꞈ hawˉ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ aꞈ kehˉ yawˇ tawˆ la ve awˬ pa chi daꞈ jaˇ, chi pun ha pun daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ pa geh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa lehˬ yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ hk'a shuˍ-ehˉ k'awꞈ shawˍ piˇ tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ beh k'uˉ a leh bon nu piˇ ve, aˉ poꞈ lonˉ feuˉ piˇ ve, laꞈ peˍ tcuhˉ piˇ ve, hkuiˉ nu tcuhˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo caˍ chu taˍ ve yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ htaꞈ dawˆ leh pawehˇ te leh, ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa haꞈ pehnˇ hk'aˬ ma uiˍ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, awˬ pa htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'ai a taˇ shiˍ leh tuꞈ hkanˍ htaˇ, awˬ pa hk'aˬ ma daꞈ ve k'oˆ ve shiˍ la ve. Chi hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve, ngaˬ hui hk'oˆ hk'aˬ ma daꞈ ve htaꞈ shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ luˬ tcuh laˇ ve, sho tcuh laˇ ve, naˬ tcuh gaˇ laˇ ve, tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve, chi ve awˬ G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ k'ai leh awˬ kaˍ awˬ nu ve ngaˬ hui ca cai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha geh awˬ paˇ neˇ lo haˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'aw lo te leh, G'uiˬsha paˇ neˇ lo haˆ haˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la loˬ tehꞈ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ gaˇ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ jawꞈ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ gaˇ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ jawꞈ maˍ laˇ ve. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa lehˬ yaˇ htaꞈ maˇ maˍ maˇ sheˆ k'o, oˇ ve chaw awˬ yaˇ k'aweh maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ leh jawꞈ hpehˇ piˇ k'o awˬ hk'a leh, awˬ yaˇ k'aweh tehˬ tehˬ hpehꞈ ve pa taw maˍ piˇ sheˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve tiˉ k'o maˇ heˆ, oˇ ve teˇ hkui. Yaꞈ hk'aˇ, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve oˇ ve htaꞈ pa taw, leuˉ leh ngaˬ hui daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ leh ka naˉ ve 24 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, yawˇ mvuhˇmiˬ chi hk'e ceh ceh awˬ g'aˇ uiˍ la ve chi awˬ maꞈ yaˇ hk'aˬ ma ma cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve pa taw, chaw shiˍ caˇ laˇ g'awˆ tcuh ve yoˬ. Yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Yaˍbaˆ teˇ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ leh chi ma ma piˇ laˇ ve, maˇ lawꞈ sheˍ k'o k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ sheˍ, nawˬ taˇ g'aw nyi k'oˆ kaꞈ maˇ na le. Saˍtanˍ lehˬ Daˍviˆ ve nyi ma htaꞈ juˇ pawˍ piˇ leh, Saˍtanˍ ve a loˍ hk'aˇ suh Daˍviˆ te ve yoˬ. Caˇ lanˇ hk'aˬ ma cawˬ ve k'awꞈ shiˍ laˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ laˬ leh k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ dawˇ haˍ jaˇ. Yawˇ yaꞈ-oˬ tehꞈ yawˇ shiˍ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ tcuh ve yoˬ. 300 hk'awꞈ hk'a gaˬ meuꞈ ve kaˆ ve heuˆ a laˇ. 300 pa hk'a gaˬ nawˬ ve canˇ paˍ ve laꞈ hk'aw lo hpaw toˇ ve nawˬ te a laˇ. Maˇ heˆ k'o 3 nyi naˬ beuˬ gaˬ ve htaꞈ heuˆ a laˇ tehꞈ leuˆ yuˬ tcuh htaˇ, G'uiˬsha awˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha pa taw G'uiˬsha te laˇ ve htaꞈ cuˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, 3 nyi naˬ beuˬ gaˬ laˇ ve chaw, chaw 70,000 g'aˇ suh ve, chaw 70,000 g'aˇ laˇ laiˉ g'a suh ve k'oˆ chaw a chaw pa taw le, Daˍviˆ htaꞈ pa taw, Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha jawꞈ maˍ piˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha jawꞈ maˍ piˇ ve k'oˆ ve chaw g'a jawꞈ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ k'o maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa le daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ jawꞈ maˍ laˇ puiˉ ve yoˬ. Shu maˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui nyi ma dawˇ uiˍ ve law. A shu yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ dawˇ uiˍ la ve, a shu yawˇ ve hpu shi htaꞈ nyi ma uiˍ la ve, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ nyi ma uiˍ la htaˇ G'uiˬsha chaw teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te luˬ laˇ ve yoˬ. Mawˇ jeˬ sho tcuh laˇ ve laˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ suh tcuh laˇ ve laˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ puiˉ ve mehˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ laˇ k'o ha dawˇ nawˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ jawꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ hkehˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ nyi ma uiˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ maˇ ha lehˬ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh nyi ma uiˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hpawˇ lo k'awꞈ la tuˬ jawꞈ maˍ laˇ chehˇ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha jawꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ laˇ tuˬ gu te laˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hk'oˆ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo jeꞈ cawˬ ve jeꞈ nehˆ hk'a shuˍ yoˬ le. Iˉ kaˆ pfuhˍ hpehˇ-a, dawˆ nehˆ-a, yeꞈ nehˆ-a te leh, hta hpehˇ-a, shoˆ geuˇ-a te leh, awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ tawˆ la tuˬ yawˇ te laˇ ve. Ca liˇ paˍ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve sho hk'a shuˍ yoˬ. Aˬ miˍ yawˬ k'oˍ hk'aw, aˬ miˍ hk'aw keu leh yawˬ k'oˍ g'awˬ leh aˬ miˍ nyiˉ te chiˆ tcuh laˇ, piˍ tehꞈ hk'oˆ te leh hta to te k'awꞈ dawˆ hpehˇ laˇ, dawˆ paˉ laˇ, dawˆ zuhˬ laˇ, aˬ miˍ chiˆ hpehˇ laˇ, chi hk'e te laˇ ve k'o, awˬ leh meuˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Aˉ htaw te k'o aˉ htaw hpehꞈ la tuˬ ve, ceˇ ceˇ te k'o ceˇ ceˇ hpehꞈ la tuˬ ve, htawnˍ k'awehꞈ te k'o htawnˍ k'awehꞈ, loꞈ peˍ te k'o loꞈ peˍ. K'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ yehˇ g'a ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te leh ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve chi awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shuˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ laˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ suh law hk'a te na yuˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve hk'e chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi, chi hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ suh law hk'a te na yuˬ ve, G'uiˬsha haꞈ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve hk'e awˬ hpfuhˇ teh leh haꞈ piˇ ve nyi ma chi hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ laˇ tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ a k'a hkanˍ yuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. 9/11 nyiˇ teˇ chi teˇ hk'awꞈ htaˇ hpehꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, aˉ poꞈ chaꞈ chiˆ laˇ ve, yaˇ ca shiˍ k'oꞈ leh hk'awꞈ nawˉ leh laˇ ve, kaˇ hkaiˉ laˇ ve, le kaˇ htiꞈ daꞈ pa taw haˆ k'ai maˇ g'a laˇ ve, kaˇ hk'awꞈ nawˉ leh laˇ ve, le hkui sheh pawehˬ laˇ ve, chi hk'e hpehꞈ laˇ ve, oˇ hk'e hpehꞈ laˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ laˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la loˬ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ shuˍ laˇ tuˬ te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh hkanˍ yuˬ loˬ tehꞈ, G'uiˬsha te tcuh, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh yonˍ leh g'aˇ va puiˉ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui gu taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ cawˬ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo htehˍ laˇ biˇ laˇ sheˍ. Dawˇ coˆ gaˇ coˆ kuiˬ cawˬ k'o, G'uiˬsha awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ dawˇ shiˍ gaˇ pawnˍ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha tawˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha jawꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ha k'aˉ leh ngaˬ hui yonˍ ve nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ve co ha g'a tuˬ awˬ pon g'a maˍ g'a sheˆ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, yawˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ zuhˇ mvuh nawˉ leh cawˬ ve k'aˆ caˇ kuiˬ leh gawˬ daꞈ kehˬ daꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo g'a shiˍ k'ai piˇ tuˬ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ leh maˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ tuˬ, g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon leh, a shu yawˇ chehˇ gaˇ ve yehˬ suhˉ g'a chehˇ tuˬ, a shu yawˇ ciˇ gaˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ vuiˬ ciˇ g'a tuˬ leh, yehˇ g'a tuˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law leh, teˇ nyi ma kanˉ g'a te k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'a tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chaw moˍ chaw cuˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ mawˇ la peuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la leh g'aˆ maˇ bvuhˬ sheˍ ve, mvuhˇ maˇ htiˇ leh g'aˆ maˇ bvuhˬ sheˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ, zuhꞈ kuiˬ hk'aw zuhꞈ maˇ g'a-oˬ. Zuhꞈ kuiˬ hk'aw nawˇ la ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Nawˬ geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ hawˍ yaˇ haˆ kaꞈ maˇ cawˬ ve, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma hk'e le g'a hpehꞈ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo, caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ve awˬ pa awˬ e kaꞈ G'uiˬsha hk'aw awˬ bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ puiˉ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve, kanˉ co caˇ te puiˉ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ yuˬ yawˬ yuˬ puiˉ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la ve, awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ teˇ geh chehˇ leh gaˬ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a zuhꞈ leh naˬ gu chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Gu leh maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Venˇbaˆ kaꞈ hpehꞈ laˇ-oˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te leh, nyi ma dawˇ uiˍ ga uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ gu laˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˇ k'awꞈ la hpehꞈ tuˬ gaˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ maˇ shiˍ hpehꞈ. Yawˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ naˍ maˇ shiˍ. G'uˇ suhˍ hpawˇ k'o yawˇ hk'aˬ hk'e te laˇ tuˬ naˍ, chi htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ hpehꞈ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ leh, sheh k'ai laˇ chehˇ ve ngaˬ shiˍ yaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a hpu chehˇ htawˇ yaˇ piˇ, ngaˬ Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ chehˇ yaˇ. Ngaˬ Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ chehˇ yaˇ. G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e cawˬ naˍ ngaˬ maˇ shiˍ yaˇ. Ngaˬ ve mehˆ shiˍ yawˇ htaꞈ maˇ mawˬ. Hk'aˬ hk'e te yawˇ te kaꞈ le chehˇ gaˇ le naˍ, chi htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ hpehꞈ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ leh, sheh k'ai laˇ chehˇ ve ngaˬ shiˍ yaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a hpu chehˇ htawˇ yaˇ piˇ, ngaˬ Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ chehˇ yaˇ. Ngaˬ Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ chehˇ yaˇ. G'uˇ suhˍ hpawˇ k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le naˍ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a hpu tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ ngaˬ te k'oˆ daꞈ jaˇ tuˬ naˍ, chi htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ hpehꞈ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ leh, sheh k'ai laˇ chehˇ ve ngaˬ shiˍ yaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a hpu chehˇ htawˇ yaˇ piˇ, ngaˬ Jawˇmawˇ shiˍ chehˇ yaˇ.